De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, nou konmans avek foutbol. Dan match Championship ki'n zwe ozordi Stad Linite, Rovers i bat Beau Vallon 5 gol lo 1, tandis ki dan League One, Baie Lazare ek Moutya i kit lo draw 2 lo 2. Me antretan, dan Premier League, Bel Air in mont trwazyenm lo klasman, sa apre gout zot senkyenm viktwar sa sezon yer dan kontinyasyon match kont St Michel apre cancel semenn pase akoz en koupir kouran, zot ti skor ankor en gol pour fer viktwar 3-0. Sa viktwar in bouz sa lekip santral dan trwazyenm pozisyon, tandis ki St Michel zot reste touzour avan dernyen lo klasman. Sa match ki ti zwe pour zis 23 minit semenn pase ti 2-0 dan lavantaz Bel Air. E yer ler ti kontinyen, Bel Air ti reste sa meyer lekip kont St Michel, kot isi, shot Fadoula ti pas par lao dan en bon pozisyon boner menm. En sans ki ti tonm pour St Michel de trwa minit pli tar, ti vwar lesey gran distans Malgas Fenin Soa pas par lao target. Sa lekip Anse aux Pins ti konnen ki zot ti deryer lo skor e ki zot ti pou bezwen skor pour sirmont sa skor. Me dan 8yenm minit, Raj Anakua ti vwar son zoli shot fini lo poto. Annefe, ti en zoli lesey ki ti'n refize rantre dan gol. St Michel an zonn e nwar ti kontinyen met sa presyon, me san konkretiz zot bann loportinite. Skor lafen premye lanmwatye ti reste touzour 2-0. Me boner apre sa break, dan 7yenm minit, St Michel ti ganny en penalti apre en fot dan kare par defanser Samuel Raveloson lo lot Malgas Kennedy. E rezilta sa penalti ti dezapwentan pour lantouraz St Michel, ler ki Raj Anakua i vwar son lesey ganny arete par golkiper Danny Berivo. Toudmenm, Bel Air ti reponn dan 12yenm minit sa dezyenm lanmwatye, ler Kevington Machika i donn en pas desisiv zwer ranplasan, ansyen zwer La Passe, Afandi Aboudou, ki pa ti manke pour skor avek en zoli lesey fer skor vin 3-0 pour sa lekip Santral Mahé. Bel Air ti reste danzere, kot ankor Fadoula ti esap markaz, me met son lesey par lao. Bel Air ti ale pour fer viktwar 3-0 kont St Michel, ki pour zot souliny en performans dezapwentan dan de parti sa match Absa Premier League. Zot reste avan dernyen lo 8 pwen apre 10 match, tandis ki Bel Air zot in bouz dan trwazyenm pozisyon lo klasman lo 18 pwen apre zwe 10 match. Anyway, performans lekip osi pa'n move, sirtou dan premye mitan nou pa'n tro satisfe, me mon krwar dezyenm mitan, mon krwar nou'n koz ek zot pour dir performans pa ti ase alaoter. Mon krwar dezyenm half lekip in fer bokou pli byen dan sa dezyenm lanmwatye. Nou annan en match ankor Zedi. Well, nou ale dan lantrennman, bann keksoz ki pa'n marse, nou sey korize pour nou kapab fer pli byen nou next match. Me mon krwar ozordi mon felisit lekip, nou'n kapab fer en viktwar. E sa i byen pour mwan lekip, i met nou pli pre avek bann tim anler ki obor nou. E nou met nou pare ankor, parey mon'n dir ou, pour nou next match Zedi, pour nou kapab fer ankor en bon rezilta. Ebyen wi, zis pour retourn lo rezilta match League One ki'n zwe ozordi. Anfet, se St Louis Challengers avek Glacis ki'n an aksyon. E la, St Louis Challengers in fer viktwar 3-2 lo Glacis. E lo kote demen, match pour ant Moutya avek Baie Lazare. E aksyon foutbol, parey mon pe dir, pour kontinyen demen avek de match ki'n progranmen. Dan Championship, Anse Royale pour zwe kont Victoria City lo Stad Linite. E dan League One, parey mon fek dir la, se Baie Lazare ki pour zwe kont Moutya, e sa match li in progranmen pour zwe lo Stad Popiler. E parey i leka dan lasemenn, bann match foutbol i zwe apartir 6h30 aswar. Lo kote volleyball sa semenn, pour annan bann dernyen match Premier Round League pour bann lekip dezyenm divizyon. Zisteman, de match in progranmen pour demen. Dabor, i annan 5h30 lo Court A, Palais des Sports, dan match zonm, Airwaves pour zwe kont Anse Royale Boys, e menm ler lo Court B, pour annan match fanm ant Anse aux Pins Sisters ek Espoir.